Wah teman, kita menemukan suatu mainan. Apa itu ya? Yang tersembunyi di bawah daun-daun. Wah, warnanya merah teman. Ternyata ini truk damkar atau truk pemadam kebakaran. Wah, mengkilat sekali ya warnanya, warna merah. Kita masukkan ke dalam sini ya teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wadidaw, apa itu ya? Berwarna putih dan tersembunyi di bawah daun-daun. Wah, ternyata pesawat teman. Mantap sekali. Kita masukkan ke dalam baskom.